Toutes les manipulations que vous voyez avec un collier qu'on tire ou tous ces gros mouvements où on appuie fort sur le patient, ce n'est pas de l'ostéopathie. Et avant de manipuler une personne, il y a des tests que l'on pratique. On demande aussi des fois des examens radiologiques, des IRM, pour savoir si on peut vraiment pratiquer ces techniques dites structurelles. Mais à côté de ça, quand ça se passe bien, il faut savoir que les patients sont soulagés et surtout très contents. Donc, faites attention à ce que vous voyez sur les réseaux sociaux. Si vous voulez vraiment savoir qu'est-ce que c'est une consultation d'ostéopathie, venez me voir. Si vous avez des questions, n'hésitez pas en commentaire, je réponds à tous les abonnés.